Merci d'écouter, merci d'être là. Maintenant, nous allons passer à la section moi et mon ami Pasquipage. Je devrais dire Pasquipage, c'est mon ami. Mon ami, on fait de la musique, moi et lui, depuis, je dirais, 8 ans, 7-8 ans. Il a monté plein de trucs. Vous pouvez aller voir ça sur YouTube. Avec de la musique, comme vous allez entendre, des samplings, un peu de toutes sortes de choses. On va vous faire quelques extraits, un peu de Michel Chartrand aussi. Donc, oui. OK. Au à gauche, je suis au Québec. Donc, notre Pascal Plouffe, parce qu'il passe, vous pouvez l'applaudir très fort, il fait des miracles. C'est le technicien Jouteur.tv de l'émission Solovox Poésie Musique Slam. Donc, vous irez voir sur YouTube ses vidéos et tout ça. Donc, on va enchaîner à l'instant avec deux petits poèmes. Il y en a un qui s'appelle Des informations, ça tombe bien. Et l'autre s'appelle Troupeau.com. Attachez-vous au-dessus. Les politiciens sont du côté des pouilleux, des anarchistes, des révolutionnaires. Il est déjà trop tard. Ils sont 2000. Oui. Ils respecteront rien. L'ordre, la justice, la morale. C'est des animaux. Ils vont violer les femmes, piller nos magasins, détruire tout ce qu'on a bâti. Ils vont nous massacrer tous. Ils vont nous manger. Oui, papa, Et oui. le bureau chef qui ne colle rien. Des informations. Voyez tous ces gens qui courent après leur vie, ne sachant même pas réellement qui ils sont, semblant tout savoir, ayant surtout un avis, alors qu'ils ne savent et s'aiment que guère où ils vont. Bien désinformés aux mains d'un empire, impérialisé, côte barrée de la tête aux pieds, les oreilles bouche bée, ils n'entendent plus à ouïr. Tout mensonge est bon à dire, en vérité. Bien formés à l'école du lavage de cerveau, ils prennent des notes, du grade, ce diplôme entre eux. Œillés et durs, lorgnant la droite, portant le repos, supportant guerre, au nom du PIB, leur seul vrai Dieu. Mais n'entendent-ils pas les pleurs et les cris de leurs frères et sœurs de leur monde prisonnier? Ne savent-ils pas qu'il y a plus poésie que la seule vraie vérité, c'est d'écrire, poétiser. Troupeau.com. Ça se lève, ça se grille, ça renifle pis se craint, ça sort dehors, ça se garoche d'un char, jam dans le trafic, déjà hâte à 5. Ça se mange des OMG, c'est pas des Oh My God. Pis ça souffle l'hiver, ça se tond l'été, blanchit le perron, noircit le driveway, la piscine de cabanon, pis la clôture ombragée. Ça y prend ben de l'action. Ils ont le 450 qui collé. Des nouvelles au plasma, du lavage par en avant, un foil quadron, un four auto-fourrant, un rap roller, un weed eater pour les backstabbers, une ligne occupée, un drink en montant. Puis ça change le mode de place sur un moyen temps. Ça se parfume à l'eau de colon,
ça se trime le chest pis le gasket, ça se canuquise, Singing Dionys, sip semillise. Faut bien qu'ils se réchauffent avant de péter aux frettes. Puis ils seront 2 trop petits pour se sentir plus grands. Ben contents d'être juste les sujets de leurs enfants rois. Puis ça y les achète toutes. Des iPhones, des i5 pis des Hi Hitler. Ils vont être mieux que moi, je les en donne pas le choix. Puis ça se crée une vie sur face de plat, mais à virtuelle. Ça se devient une gang de tweets sur la twittosphère. Ça se textoriorise, se démaille le email, elle se flatte la chat. Ben, pluguer sa planète. L'overdrive, ça dérive. L'effet de serre. Et ça se réveille, donc t'y pognes tes bons matins sur le cap. Avec des douleurs, pis des mots qui se prononcent morts. Pas le cancer des colons, des ovaires ou ben donc de la poche plate. Fait que pontage l'échangeur pour avoir plus de bon sens. Puis ça finit par se mourir. Finissent bien pris des os à l'hospice. Ils ont le disque moins dur depuis que le vie a planté. Puis ça se meurt. Se farme le cercueil comme un farme laptop. Délité, toute une vie de mouton. Mais que c'est que ça a bien pu donner? Fait que moi, je refuse de marcher sur le beat de votre vite drum. Puis je refuse toutes vos hosties de conneries, puis toutes vos calices de paquets de menteries. Qu'après m'avoir mouton noirisé, marginalisé, néliganisé, de moins fait votre crise de gros fun, mais je suis encore là, à drette ici t'asseoir, rien que c'est une gosse, ben à côté d'un tapis. Et je vais vous en péter les coches, les fuses, pis ben d'autres choses. Ma maudite gang de vous autres, mes maudits désespoirs. Et je vais vous en shooter en sacrament de l'overpose. Vous avez pas fini avec moi, ma gang d'école, de corps lâche nu-pieds, de prêtres en sandales, de Saint-Ciboire, de Saint-Crème, de stination, de paquettes flottes mortes, de maudits torieux, de patates aplaties, de Saint-Simonac, de patente à gosse, du calice, de sœur grise à 3 étages, d'étape penchée, du tabarnak. Merci d'être là. On va enchaîner avec un segment. Michel Chartrand à la sauce parce qu'il passe et Yvon Jean. Les gars qui doivent 4 mois, maintenant. C'est épouvantable quand on a rentré des gars comme Miron, par exemple, et des artistes. Un pays qui renferme ses artistes, ses poètes, au besoin qui est force à s'exiler, ça fait la Grèce des colonels puis l'Espagne de Franco. C'est ça qu'on a vécu dans le Québec et dans le Canada. Parce qu'il y avait des gars à Ottawa et à Québec qui étaient trop lâches pour faire face aux événements, faire face aux nouvelles générations. C'est rien que ça le problème. Alors on va recommencer à crier, parce qu'il faut crier quand on est dans le trou. Et on va se remettre de niveau. Comme dit Miron le Magnifique, les hommes vont marcher de front. Il ne s'agit pas de surveiller le pouvoir, mais de l'exercer. La démocratie, c'est d'assumer des responsabilités à son niveau, le plus possible. Par le plus de monde possible. C'est le pouvoir du peuple. Les bourgeois n'aiment pas ça parce que pour eux autres, c'est le plus de pouvoir dans les mains du moins de monde possible. La vraie démocratie, c'est le contraire de ça. Vous étiez 14 enfants à la maison, comment c'était la... Ma mère a eu 14 enfants, oui. Moi, je suis le 13e, 7e garçon. Le dimanche, toute la famille venait. Puis les filles venaient avec leur chum. Mon père, il était vérificateur dans les palais de justice pour la Société des alcools, pour la Commission des liqueurs dans ce temps-là. Il allait voir si les avocats étaient payés, puis si les amendes étaient rendues, puis si c'était déposé dans le compte de la Commission des liqueurs. Mais souvent, c'était déposé ailleurs que là. Dans la caisse électorale? Non, c'était déposé dans la poche d'un gars de là. Il s'était partagé ça. Puis alors, lui, qui était un catholique, ça le scandalisait. Je veux dire, mon père, il allait à la messe tous les matins.
On va aller dans Jonquière, où il y a un candidat, Roger Lemay, bonsoir. Oui, bonsoir Bernard. Oui, je sais très bien. Et vous êtes, parce qu'il y a quelqu'un de l'extérieur du coin qui est allé faire campagne dans le comté du Premier ministre. Oui, c'est quelqu'un d'assez connu, vous l'avez reconnu Bernard. Alors effectivement, à ce stade-ci de la soirée, M. Chartrand, Michel Chartrand, qui s'est présenté ici comme candidat indépendant, et sera apparemment troisième, là, selon les derniers résultats qu'on a. Lucien Bouchard aurait été élu ici. Alors j'ai M. Chartrand à côté de moi. M. Chartrand, bonsoir. Je voudrais savoir de quelle proportion qu'il y a eu. Puis Michel Chartrand, il n'est pas extérieur du comté, il fait partie du Québec de Rome, tu devrais apprendre ça. Parlez-nous un peu de votre campagne, justement, M. Chartrand. Très bien, je remercie mes collaborateurs, je remercie les médias en général. Puis aujourd'hui, j'ai été remercier tous les scrutateurs dans tous les bureaux de scrutin. C'est très heureux, puis on a fait une belle campagne. La pourriture, c'était le 8 novembre à Radio-Canada, puis à TVA, puis tu continues à soir, mon de Rome. En tout cas, monsieur, vous l'avez compris, un homme assez coloré, Bernard, mais vous avez compris ici qu'il y a beaucoup d'ambiance, effectivement. Dites-moi, M. Chartrand, est-ce que ça a été quand même... Là, si tu voulais faire des commentaires convenables, hein, tu parleras d'un vote proportionnel. Il y a des comtés où le PQ a été battu par les gens qui protestaient. Mais ça, vous connaissez pas ça, vous êtes des appendices du pouvoir. Non, je serais très content, M. Chartrand. Je vais vous signifier une chose. Je vais vous signifier une chose, M. Chartrand, c'est qu'actuellement, les données, pour ce qui est de votre comté, le système informatique ne fonctionne pas, donc je ne suis pas en mesure d'avoir exactement... L'informatique, quand ne fonctionne pas, c'est comme les comptes chez iTunes, aussi, quand ils ne veulent pas payer, ils disent l'informatique marche pas. Bon, M. Chartrand, est-ce qu'on peut quand même vous souhaiter bonne fête pour le 20 décembre prochain? Vous aurez 82 ans, c'est merveilleux de vous voir là. Merci beaucoup. C'est gentil, le human interest, ça me fait chier. Ah, ben mon Dieu. Ce sont les femmes qui ont bâti le Québec. Au gouvernement, ils feraient mieux que les hommes actuels. Les hommes, on les a essayés, ça vaut pas le cul. Michel Chartrand. Ce que je dis, ça a-tu du bon sens? Ou bien si ça en a pas? Ceux qui disent que c'est moi le bouffon, c'est parce qu'ils n'ont pas le courage de voir que les vrais bouffons, c'est Landry puis Charest, on pourrait dire Marois. Je ris pour me sauver. Les Québécois, si on n'avait pas eu le sens de l'humour, ça ferait longtemps qu'on serait mort. Ça pour dire que j'adore Michel Chartrand, puis que des gars comme ça, des hommes comme ça, des êtres humains comme ça, il n'y en a plus, on dirait. Là, ils sont comme effacés. Fait qu'on essaie de leur donner une parole, puis vous n'avez pas fini d'en entendre parler avec nous autres. C'est un gars qui mangeait son panier de Noël. Son ami, il dit mange-le pas trop vite, tu vas être malade. Et le gars, il répond ah, c'est pas grave, j'ai tout le nez pour me le digérer. On va se mettre en opposition carrée au pouvoir. On va aider tous ceux qui veulent protester, contester et faire la révolution. Vive Chartrand! Le revenu de citoyenneté est un revenu qui contribuerait à redistribuer les richesses grandissantes et à éradiquer la pauvreté dans notre société. Ce revenu minimal remplacerait tous les programmes existants, aide sociale, pension de vieillesse, assurance chômage, mais ne serait conditionnel ni à la participation des programmes d'employabilité, ni à la composition du ménage, seul ou avec conjoint. Michel Chartrand. Si ça serait comme ça irait pas mal mieux au Québec. L'artiste qui nous ont émus, puis c'est ça qu'ils font les poètes. Qui nous ont émus, puis qui nous ont dit ce qu'on avait dans le ventre. C'est ça qu'ils font les peintres, c'est ça qu'ils font les musiciens. Nous dire ce qu'on est, alors que les autres travaillent à nous exploiter, puis veulent nous faire faire ce qu'ils veulent nous faire faire, puis nous traiter comme des robots. Des robots. Des robots. Puis nous traiter comme des robots. Là, on s'est réunis par le cœur. Là, on s'est réunis par le cœur. C'était la grande affaire. Le trait de génie des gars de faire venir une quarantaine d'artistes. On va enchaîner avec un bloc dévastateur composé avec Pasquipaze. Avec le premier poème que Pascal a fait pour moi, mis en musique, ça s'appelle Au pic papel. Mon premier poème en joual d'ailleurs, qui se retrouve dans les deux recueils. Oui, c'est le seul, je pense qu'il est dans les deux, parce qu'il était trop bon, je l'ai mis dans les deux. C'est le titre du recueil, aussi le dernier Au pic papel. J'ai composé ça il y a 7-8 ans,
en pensant à mon père, que d'ailleurs je vais filmer bientôt. On va faire un film. Il va y avoir de la musique là-dessus. On va vous dévoiler ça éventuellement. On s'en va à Cannes. Il ne faut pas le dire trop fort. Donc, avec ton père. oui, avec mon père. Donc, au Pic Papel, c'est un peu la perlure des gens du Témiscamingue, des colons, des petits colons de Guérin, un petit village bien au nord du fin fond d'un rang. Et ça va comme suit. Au Pic Papel, donc, il reste 30 secondes. Il faut que ça se télécharge des fois, le Pic Papel. Donc, c'est ça, mon père est né en 1936 au Témiscamingue, dans un petit village qui s'appelle Guérin. D'ailleurs, sur la photo de mon premier recueil, Noire Poésie, c'est la grange dans laquelle il est né en 1936. C'est une terre de colons, les animaux en bas, eux autres en haut. Mon grand-père a bâti en 38 une maison un peu plus vivable. Et j'ai écrit ce poème pour lui rendre hommage, mais en même temps pour parler du désespoir latent de ces hommes sacrifiés, mis de côté. Au Pic Papel, ben perdu dans Grandville, il cherche puis il se trouve plus. Il y a comme un vide qui je sais pas. Si pouillé rendu que c'est à là, il braille Saint-Bas, chie sur l'autre, dérapaillé vivant, enfiroipé dans son papilly. Pis c'est une nuit qu'il y a les sentiments parents dedans, le cœur sans main, l'estomac sur le cap. Il emballe ben de travers son petit Québec. Lui il flash à gauche, mais il tourne toujours à droite. Il se souvient de ce qu'il devrait pas. Il pense à tout ce qui était pas. Il reçoit, la goutte au nez, la broue dans le toupette. T'as rien que c'est un runner, t'as besoin de marcher droit. Frotte-moi de la broue, je t'éclaire au chèque. Prête nu-pied, de corps l'âge d'étoile. De sœur grise à 3 étages, d'étable penchée. Va falloir payer le bourgeois. On va mettre un homme là-dessus. Regarde bien aller, toi. Il décolle, chire dessous, rien que c'est une gosse, bien stompée, la palette au plancher. Fin moyen temps, il pogne une panse de bœuf. Il va surveiller le crash, switch, chapeau de roue, s'habille en gériboire. Il voit même sa licence. Sa compresse en basse, son grain qui cogne, il a le steak saignant. Pour lui, il n'y a plus d'espoir. Quand t'es né pour un petit pain, tu te mets pas à faire des sandwichs à tout le monde. Mais il y a une colonne, c'est pas une feluette, c'est pas un mollusque, c'est un homme fait. Barrette à beurre de Saint-Citroche, de jus de bras, de grand escogriffe, de maudits fraîchiers, de fils d'habitants. Un petit colon de Guéret, à ben au nord, à du fin fond d'un rang. Et lui, à grand coup, mornif, de coups de pied au cul, né d'une grange, journée d'un crack, mangeait des patates, des couverts de choyer. Il a fumé tôt, il a travaillé tôt, il a trimé dur, il a fait un homme avant sa mère. Le bonhomme après lui, il décampe à 13 ans. Il a bûché, il a dravé, Damanville, il lui a appelé Lang River. Rogodon, René Guéno, Boston. C'était avant la chasse. Il en a tué Cory Dubois, que c'était le Cory de bourgeois. Il a fait ce que pu, ben monde. Il a fait ce qu'il aurait pas dit. Il arrive en ville, faubourg emplacement. Marche sur les tables, au même café, orgueilleux, fier, pète, tout le monde en voyant chier de son regard défiant. Venez-vous-en, mes drôles, maudit fraîchier, trabergeant. Allez tous sur le bonhomme, ils ont frappé leurs hommes. Il se colta, il bouge, il se tira, il galva, il boira sa peine, son désespoir, noiera ses rêves, il n'y a plus d'espoir. Dans sa vie, il fait gris, elle tasse-crosse. Il est plus bien jeune, tant plus vieux. Tricoté serré, il perd pas fencé. Il boit pas sa bière, le petit doigt en l'air. Pas cultivé comme un légume, pas trop culturé. C'est un homme du peuple, il avrège drette. Fait que ça fait pas brousse quand il pète. Bientôt le soleil, par lui qui se dit ça. Toute vierge de 5 canisses de corps là au choupier. Mais là, il y en a sa claque. Il est tanné. Il se possède plus d'être dépossédé. Qui donne, qui tousse, s'asseoir, il y a le moton. La coupe est pleine, il étouffe. Il s'est bien fait avoir, il s'est bien fait fourrer. Ils ont trop mis d'eau dans son vin, il s'est bien fait détruire. À coup de Pic Papel, il a gravouillé, il a vargé, il a tout fait pour oublier. Mais André là, ça pose plus.
Ça accroche chez les deux bords. C'était trop étreinte. Ses rêves sont trop gros, il faut bien traite. Il créait d'un pays. Il rêvait d'une femme de nuit. Oh, il aurait bien tout pris, même s'il n'y avait pas, même ce pays-là. Si Thomas Wayne, oui, tous pas. Il crache et vomit toutes ceux qui l'ont viré de bord. Encore une gorgée, mon homme? Renvale ta peine. Moi, tout ça. Ça passe croche. Ça passe tough. Renvale encore et toujours. Renvale ton pays, tes amours. Pour un jour, allez sur toutes vos tombes, sa peine pissée. Pour être sûr que vous êtes bien toutes morts. Qui donne qui tousse un fils. Une espèce d'aussi grain argument de scogré. Pour toute la rue, des sans-paroles, des exclus qui se déclarent. Puis ce fils-là, ben c'est moi. Puis c'est moi qui vous parle à vous autres de cet asseoir, qui vous crie tout ce désespoir, de ces hommes sacrifiés, de ces talents mis de côté, de tous ces indécouverts de la vie polaire. Moi aussi je tousse, je prends mon trou, je m'assieds dessus puis je m'étouffe, que trop souvent illégalisé. J'aimerais bien ça faire un Richard Desjardins de moi, mais ça passe pas lousse. Mais j'ai des rêves en calvaire, c'est une manière de vivre. Moi aussi, j'envale la vie bien de travers. Ma poésie, je vous puche, je vous colle, je vous crie, vous pique pas à pelle, vous avez pas fini. Mon père, c'est un colon, mais pas un colonisé. Il a marché droit, la boue dans le toupette, il a vu sa vie, ses défaites, il a tout fait, il a tout fait. En son nom, en ses rêves, vous me tairez pas, mes ciboires. Un grand coup de poème pis de désespoir, un grand coup de pique pas à pelle, va vous en pelleter en sacrament des nuages, va vous en faire des sparages. Tant qu'il y aura la liberté, la vie, le droit de rêver, tant qu'il y aura la poésie. La poésie. Maintenant, un petit poème pour envoyer chier les éditeurs, parce qu'ils me font chier en tabarnak. Là, j'en ai trouvé un bon, Sylvain Vallière. Plusieurs ici sont publiés aux éditions Première Chance. C'est pas un grosseur. Mais les crises de grosses maisons d'édition de marde, dont le Norois, que je nommerai pas, me font chier ben raide. Voici un poème que j'ai composé pour les remercier. Cher éditeur, cher, vous me dites que point ne sont prêts mes textes. Je vous réponds qu'arbitrairement, ici rejeté me faites. Finalement, quel compliment de qualifier mes poèmes de texte, car si ma poésie ressemble à la vôtre, quelle défaite. Jamais ne me plierai plus encore, m'applauventrierai à attendre que vous décidiez ce fort aléatoirement de peut-être au bout du jour miraculeusement me publier, alors que les plus grands n'ont jamais été reconnus de leur vivant. Vous ne me liganiserez pas, cher éditeur cher. Vos méthodes d'évaluer l'intangible, l'insondable, revisées devraient être, mais n'en avez que faire. Bien naïrisé dans tout ce que vous croyez être, cataloguant tout, vous cherchez le vendable, le faisable, alors que la poésie n'en a que faire de votre loi du paraître. Sachez que je ne ramperai plus devant vous, que le temps son œuvre fera obligatoirement, et qu'un jour la vie se chargera de vous, de tout, qu'alors parole me sera donnée, enfin, triomphalement, que ma poésie résonnera à tout azimut, hors de tout doute. Mes coups alors seraient morts assassinés depuis fort longtemps par votre doute. Poème que j'écris sur mes années d'errance. Dans les années 80, quand je suis arrivé direct dans le temps de Montréal, la liberté, ça avait un prix, ça avait le prix de faire dur et de coucher dans la rue. Je suis retourné il y a 3-4 ans parce que je buvais trop. Là, j'ai arrêté de boire pour vous éclairer comme faut de la poésie. J'espère que vous aimez ça. J'ai écrit
écrit un poème, c'est un amalgame de poèmes réunis dans le même poème. Il se marche à l'amour. Il se marche à Catherine. Sainte-Cap des pas perdus. Il check des vitrines, tout ce qu'il a jamais eu. Le monde le frôle les vite, c'est bien rien qu'un bum. Ils ont tout à l'y va vite, facedemétrie.com. Il arpente le bas de la ville, Suzanne se mêle les bottines. Il n'y en aura pas de facile. C'est un héros sans héroïne. Il shoot en vérité dans ce monde de menterie. Quêteur d'éternité, au roi des bopries. Fait qu'il a viré là, a couché ici. Des guenilles pour parka, à cette frette en bébite. Un vidange fouille, à la bonotine, sa bombe bouille. Y'a plus de combine. Fait qu'il se marche sur la montagne. Regarde le spot qui tourne. Sa vie de Jamstein, dans le vieux s'en retourne. Il y a le Félix dans le cœur, à le trophée atrophié. C'est un petit bonheur que j'avais ramassé. Il se marche sur la mine, le cœur en morceaux. Plus personne qui le claime qu'un chien sale de trop. Sa fac qui est toute défaite. Il retourne à Old Brewery. Il est trop tard. C'est un homme fait. Passera la nuit dehors. C'est écrit. Il se marche sur le métro. Saute le tourniquet. Se réfugie incognito. Au moins, il n'y aura pas frette. Ben assis à côté d'un autre, c'est déjà ben là le plus d'amour qu'il aura jamais connu. Ben fucké son casse-vôtre au travers de ce troupeau de perdus. Lui, ben il aura pas, ben bâti pour. Il se marche d'une ruelle, anéanti, apleventré, elle se couche dans les poubelles. C'est le prix de la liberté! Il se marche sur le pays, sur les rêves, sur les envies. Il se marche sur tout, même sur lui. Marche sur ton orgueil. Assis-toi dessus, mon Frenché. Porteur d'eau, des porteurs d'eau. Dépaysés, colonisés, on leur garde d'eau. Il y a le garde-mou, la farce plate, la carrière aplatie, mais c'est un bon Jack. Il se marche sur le cœur. Il est allé en calvaire. Aidez-moi, j'ai peur. Sortez-moi de cet enfer! Mais il refuse d'être ce qu'il est pas. Il se cravatera pas à lui. Votre poton s'il en veut pas. Vous le pendrez pas ainsi. Mais il aurait bien aimé pas être poète comme il est là. Méprisé, néliganisé, mais c'était sa route. Il y avait ça. Puis là, il se marche. Ben cadencé au métronome du désespoir. Puis c'est plus ce qu'il a oublié. Ils sont encore tout seul à soi. Mais bien caché au fond de lui. Il y a un rêve qui le tue, puis il se tuera pas. C'est à décrire de la rime, de la poésie. Puis il s'est dit qu'un jour, il y arrivera. Fait qu'il retrousse son crayon, affile son papier, garoche sur les feuilles ses sons. Vous ne terrez pas à m'écrater. Il se prend le courage à deux pieds, se redresse fort et haut, ben droit. Il se pas dit que vous alliez m'arrêter. Net, prêt, sec, très là, c'est un poète. S'arrachant le cœur, qu'est toute vérité, il se marche sur la peur, rêvant d'être publié, ironisé, circonscrit, soldat inconnu d'une guerre sans merci, dérapaillé d'avance perdu, un naturel perdonné, organisé vivant, mais régulièrement, des broutilles, dépaysés, ben perdu dans ses rêves, dans vos vies, c'est la fin de tout, il n'y a plus personne, sa tête pète, son corps store, c'est un homme fait, à côté au bord, il boit sa peine, ben il est brisé, il envale, sa saigne, je gavarisé, on rit de lui, sort super, perd sa vie, reste en rack, il se relève, on y a temps, marche ou crève, signe ton sang, mais mes seins si boire, vous m'en pas. Et puis vous allez bien voir que je tape tout ça, il cacherait plus qu'un bon, au regard égaouillé, un poète qui détonne, je vais vous en shooter, la poésie de la prose, vous allez pas finir avec moi, je vais vous en faire, l'eau votre prose, je vais vous rentrer dedans, avec ma plume, mon sang, pour vous expliquer une vie, eux autres, les ratés, les insoumis. Vous allez bien voir mes esprits qui ont tous des talents, préjugeurs de t'artistes. Il va bien falloir enfin croire que c'est enfin le temps. C'est eux autres, les artistes, pour de vrai, finalement. Tant qu'il y aura la vie, la liberté, la poésie. Tant que je suis vivant.
Peut-on mettre du volume pour notre ami pour qu'il s'entende? C'est toujours bon de s'entendre. Surtout pour les schizophrènes, ça les tient occupés. Maintenant, un poème que M. Roger Tabra lui-même, l'ombre Tabra, a fait sur YouTube. Vous irez voir ça. Seul. On est seul. Meurt froidure. Battre notre cœur. Létale déchirure. Cherchant à aimer, retrouver cet état d'amour inconditionné. Terrible constat. Rêvant de caresses. Hasard de journée. Trouvant qu'à kermesse. Sans seul et scellé. Les gens frôlent. Obligeamment. Puis quel rôle? Quoi faire semblant? On se meurt. Ainsi vivre. Car trop peur. Mourant ivre. Seul contre soi. D'amour rêvant. Aucun autre choix. Espéreur. Espérant. Les sentis vivants. En ses bras étreints. Cruellement. Amour sans fin. Mais tout n'était que sombre lent. On menait sans vivre autant qu'emprisonné d'amour quêteur. Pour l'éternité meurt notre cœur contre tous, seul contre tout, comme un seul homme, solitude, bulle, plus de toucher jamais, alors que Nid meurt seul, isolé par l'effroi, meurt sous, seul contre soi. Seul dans son cœur, dans ses rêves, dans sa vie, son lit, ses envies, seul parmi tous, seul à ne plus s'y retrouver, parmi la foule, multitude, masse, seul et scellé d'amour pour toujours privé, seul, perdu, déjeté, meurtri, assassiné, seul à ne plus pouvoir élever, aimer, étendu, attendant la fin, la mort, seul qui nous délivrer pourra, seul, aussi seul que soi, seul la mort nous aimera, seul, elle seule pourra, seul dans ses bras, mourir on fera, seul pour toujours et à jamais, pour l'éternité, seul! Merci d'écouter. Je vais faire un dernier poème. Ensuite, on enchaîne avec le micro libre. C'est la raison d'être de la soirée. Que les gens puissent venir tâter le micro. Moi, je vais vous conter une anecdote. En 1997, je suis allé à l'Artothèque où était Éric Roger avec Genoux Saint-Denis, pas loin du métro Rosemont. Éric vous en parlera peut-être un peu plus tout à l'heure. Et je suis allé là, j'ai pris mon courage à 2 mains et à 3 quasiment, puis je suis monté, j'ai resté 5 minutes, puis je suis parti. Ça m'a pris 9 ans à y retourner. C'est-à-dire au bar L'Escalier, à la soirée de poésie d'Éric Roger sur le Vox. Et le premier soir, j'ai pas lu mon texte, évidemment, j'étais trop gêné. Finalement, pour faire une longue histoire courte, sur le Vox, ça a changé la vie de plein de monde. Des milliers, plus de 1500 artistes, musiciens et autres ont passé au micro de Sur le Vox, au travers les 13 ans bientôt, en septembre. On remercie Éric Roger qui est là ici ce soir. Merci beaucoup à toi, Éric. Et je me suis mis écrire en joual, d'ailleurs, sur la recommandation un peu d'Éric. Et j'ai écrit un poème en joual, selon Simon Duplessis, ça serait le mot meilleur, ça sera à vous d'en juger. Ça s'appelle L'homme des Renchés. Ça faisait un bon bout que ça s'en venait. De par deux bien différentes souches. Une de par le nord, d'où c'est plus fafrant. Partant en ville, ça y a pris une secousse. Il venait du Témis, c'était tout un bûcheron. Il se coltoyait avec les hommes fêtes déjà. Malgré ses 13 ans, il tournait pas les poirons. D'une clarté à l'autre, 6 jours semaine bûchon. Ça buvait fort, pas de temps pour les feluettes. Le soir, se comptait des peurs jusqu'à plus se créer. T'avais besoin de pas niaiser puis de marcher drette. L'anglette formait une chacun à gaffe voyait ses affaires. 11 cordes bûchées étayées à tous les jours du calvaire. La guédille au nez, la brunette toupette.
Fallait se lever de bonne heure pour accoter mon père. C'était tout un homme, elle s'est bâti le Québec. À force d'huile de bras, elle soignage de dedans d'or, elle zignage et c'était là. En ville un jour, il a reçu. Pas avant d'avoir fait d'autres jobs sales sur tous les bords. De la drave, la domaine drill, puis ça a farmé tout. Fait qu'il arrive dans Grandville dont il pas, avec son four à pédale tout refait, dans ce Montréal de cette époque-là, couchera dans son char, puis il faisait fret. Il ravote, gravouille, il se déniche des jobines, puis il rencontre-tu pas ma mère. 40-20 de l'ornier, chambre à louer. Il a trouvé tout de suite bien fine, puis elle, ça y faisait un homme à marier. Conçu sur le siège arrière, d'un plywood de Belvedere. 9 mois plus tard, je débarque à l'hôpital Notre-Dame. Grand soir d'orage, des travers du tonnerre. C'est là que ça a commencé, ma vie de Kida. Elle, la mère, c'était pas liable ben mieux à elle que sa vie. Elle venait du Faubourg Aglas, où il y aurait Dieu cadenas, rue Champlain qui est née, de là qu'elle est partie. Il n'y avait pas d'œil social dans ce temps-là. Fait qu'il a bien fallu que ma grand-mère se déguédille. Il n'y avait pas d'autre chose à faire que des ménages. Chez le bourgeois en haut de la côte ou de la Guenille. Oubliez de dire qu'elle était tout seule, plus d'homme d'un parage. Il avait cru cela pour la bouteille, fait qu'elle s'arrangeait. Dans grande misère, ma mère avait ainsi grandi. Un hiver, ils ont même chauffé les portes d'armure, c'est un fact, tellement qu'elle était pauvre. Ça buvait pas de Pepsi. Ma grand-mère regardait bien des pensionnaires. Logée torchée nourrie, elle s'arrondissait le mois. Elle trima fort comme une donnée pour tout faire. C'était le même pour ceux qui vivaient de par en bas. Fait que je suis né avec des boulets déjà après les pieds, invisibles mais pourtant bien toutes là. Un autre de plus à vivre la pauvreté, qui passerait sa vie à varnoyer, c'était là. Pas trop drôle l'absence de vraie enfance. Quand le bonhomme se fâchait, elle t'effouerait. T'avais d'affaires à ramper, sinon en pénitence. Je peux pas vous dire combien je l'haïssais. Hey, Yvan! Ferme ta gueule! Ça presse, ça part de ça! Attends pas que je me lève, mon petit Chris! Je veux plus t'entendre, t'as-tu compris? T'as fini de me niaiser de même, mon petit calveur! Tiens, prends ça! Fais un autre claque avec ça! Fais un autre, mon petit calice! Pis t'as besoin de pas broyer, tabarnak, que je vais t'en coller un autre sacrament! Alors je joue dans le coin! Pis pas d'ose pétage, mon petit Chris! Voyons, Robert, c'est bien trop dur avec lui, c'est rien qu'un enfant. Mais il faut qu'il apprenne! Il a fini de rire dans moi, le calice! À genoux des heures et des heures à tous les jours. Devant le frigidaire, à penser que j'étais dans le tort. À développer des tocs et des maladies autour. Hostie que je l'ai eu. Mais c'était pas moi le plus fort. Les cheveux ont poussé, le temps pis moi aussi. Je me suis ramassé dans Grandville, à repenter ses rues. Dormi où c'est que j'ai pu. J'étais libre, en vie. N'importe quoi sauf ce qu'avant j'avais vécu. Me suis mis à écrire, inspiré, bien stompé, noirci les feuilles du papier, comme un cri du cœur. Puis ça m'a mené à vous réciter ici mon passé de à soir, catharsis d'un homme, sorti de sa noirceur. Quand t'es dans la rue, t'es rien. Qu'un autre de plus de perdu, un espèce de vaurien, qui sait plus ce que c'est. Tu te démènes comme un donné, tu te traites d'imbécile, que ça devait t'arriver, carton indocile. Tu manges d'un poubelle, vos maudits restants. T'arpentes les ruelles. Faut bien manger, sacrement. La révolte au cœur, les poings serrés. Mais des fois t'as peur, et tu voudrais tout casser. Mais t'es rien qu'un itinérant. Une épave en cette civile ville. Tu marches croche, le pas posant. La rue, ta seule maintenant famille. Mais la poésie m'aura sauvé. Ce goût d'extraire ces mots de moi, demander faire comme si, tout oublier, mettre sur passé, croix. Mais ma route était déjà tracée, bien avant que je la comprenne. Mais l'excuse à toute seule que j'ai aimée. Mais la vie est une salope, une chienne. Tous ces boulets que je porte de mes anciens pèsent lourd ce soir à vous réciter. Toute cette poésie qui ne mène à rien, rien d'autre qu'un jour, peut-être, me libérer.